Sakantina salam, ia gitalgipa video-na sakantikon rimchaksoenga. Unigimin da·alni video-de ian ge·sa YouTube-ni update sokbajok, unigimin na·songni documents-rangko submit ka·jagenchimode, ba tax information-ko na·song gapatjagenchim ong·ode, na·song 24%, ian ramram ong·ja amount mo, 24%-ni gita na·songni tangka income ka·oniko den·gen, cut ka·gen, ian ramram ong·ja. Unigimin na·song sakanti na·songni documents-rangko, an·tangtangni documents-rangko na·song gapat, documents means-de na·song PAN card nanggen. Unigimin nang·o PAN card dongna gita nanggen, jeni bimingchi na·ara AdSense account kuliahachim. Bini PAN card dongna gita nanggen. Dongjagenchimode ta·rake apply ka·bo. Unigimin da·oba somoi dongkuenga, jasarangsa nangaia. Unigimin ian last date-de May jani 31-o ga·akenga, May-ni 31-o ga·akenga ne. Unigimin ian na·songna somoi dongkuenga, ta·rake na·song apply ka·bo, aro na·song namenba gapatbo. Bilongen important ong·a ia video. Na saksa YouTuber ong·genchim ong·ode aro nang·ni channel monetize ong·ahode. Maina an·ching sakantin gapatna gita nanggen. Aro na·a video-ko niani ja·manoba, angade gapatna gita changjoakon, idea dongjoakon nimna ong·genchim ong·ode, na·songna anga video-ni bon·kamao mai rakna gita nanggenchim, idea donggijarangna na·songna uakoba anga na·songna talatgen. Maina gapatna nanganide on·sia bang·kala. Unigimin na·song namenba niangbo, gisik nange niangbo, gisik nange nigiparangde man·aigen. Unigimin somoi loss ka·gija video-ko start ka·na. Da·ode an·ching mobile screen sajok, unigimin nang·ni channel monetize ong·ahode, na·a tangka income ka·oba ka·jaoba, iakode ka·na gita nangchongmotgen ne. Unigimin sakantin ka·bo, unigimin na·song video-ko namenba niangbo, unode namenba na·song ma·siagen, degimingna ian ka·na nangchongmotgipa ong·a, unigimin bilongen important ong·a ia video, changni changba anga na·songna aganenga. Unigimin na·songna anga PAN card-chi na·songna anga dakenba ka·enba mesoketgen, nang·o PAN card nanggen mo. Degimingna iano na·song search ka·bo. AdSense-niba search ka·ebo ong·aia, AdSense-niba. Mo Google AdSense-ni search ka·na gita man·gen na·song. Unode ia nakataigen ia Google AdSense, iano click ka·daibo. Google AdSense-niba click ka·aibo. Unigimin uan unode bang·an re·ana gita changaia, unigimin jerangan changjaengachim uamangnasa mesok jolataiasan ong·aia ne. Degimingna re·bagen. Re·bao na·song ia kosako nikaigen ia. Iako so notification-so ka·gen skanggipaon mo. Skanggipaon manage tax info ingipa iako na·song nikenga, iano click ka·taibojok ne. Iano so ka·aia. Click ka·bo. On·tisa somoi nanga, degimingna iano scroll ka·bo, iano add tax info ingipako click ka·bo iano. Iano nikengaba mo, add tax info iano click ka·daibo. Click ka·jokode nang·ni iano Gmail-ni password-ko nanggenok ne. Unigimin namenba gapatbo nang·ni Gmail-ni password-ko mo. Gapatani ja·mano iano next ka·daibo. Next-ko nikenga. Ianona sokbagen, degimingna nang·ni iano na·songna mesoketenga anga. Ia ge·gni option-ko na·a nakatgenba mo. Unigimin individual ong·genchim ong·ode individual, na·a saksani ong·genchim ong·ode, business account ong·genchim ong·ode gnigipao ka·na gita nanggen. Bang·batan individual an·ching account-rangko create ka·ronga, ba AdSense account-ko kulia, unigimin mai dakgipa iano nang·niara account ineba sing·enga mo. Unigimin individual-ko select ka·bo. Anga an·tangde iakon ka·enga, na·aba ian ong·gen. Business ong·jagenchimode mo, business ong·genchim ong·ode gnigipako select ka·bo. Select ka·ani ja·mano next nikenga, next ka·daibojok. Next ka·jok, uni ja·mano nang·ko sing·enga, "Are you citizen or resident of the United States?" Unigimin na·ara citizen ong·ama America-ni ineba sing·enga mo. Ba uano dongkamgipa ong·ama, no, an·chingde ong·ja, America-ni mande ong·ja an·chingde. Unigimin an·chingde India-nisa, ba Bangladesh-nisa, unigimin no ka·daibo ne. No, next ka·daibojok no koni. Ja·manode ian, iano ge·gni option nakatgen. Da·sio angni agangimin gita business ong·genchim ong·ode, business account ong·genchim ong·ode, iano na·a ka·na gita nanggen. Individual ong·genchim ong·ode, ia skanggipa option mo, ma·sijok. Skanggipa option, ja·manode iano na·song nikenga. Start W-8BEN form. Ka·daibojok. Ka·atani ja·mano indake nakatgen mo. Bimingko direct angnikode maiba ra·ejok, unigimin ian AdSense account-ni bimingko ra·ejok, unigimin Greenison Marak, nibo bimingrang ong·jagenchimode. Iano na·song iakode wate donaibo iakode mo. Iakode optional donataibo, wate donataibo, mamungkoba raknabe. Degimingna ia gnigipao country of citizen iako na·song select ka·na gita nanggen country-ko mo. Select ka·bo. An·chingde India, Bangladesh-ni ong·genchim ong·ode Bangladesh, India ong·genchim ong·ode India-niko ka·bo ne. Unigimin angade India-ni ong·a, unigimin India-ko angade ka·enga select. Na Bangladesh-ni ong·genchim ong·ode Bangladesh. India ka·jok. Ka·ani ja·mano iano na·song nikenga. 4&3 mo. Ia 4&3-osa na·song iano na·songni PAN card-ni number donga, na·song niaibo kosako permanent account number donga. Ia permanent account number-ko na·song iano gapatbo ne. Ma·sijok, permanent account number-ko iano na·song gapatbo ne. Uni gimin anga gapatengjok. Ia gnigipakode watataibo, iakode mamingkoba dakna gita nangja na·song. Watataibo. Watatani ja·mano na·song iano next ka·na gitasa nangaigenok mo. Ianode na·song gapatbojok. Uni gimin iano na·song next-an ka·na gita nangaigenok, next ka·taibojok. Next ka·atani ja·mano permanent resident address iano ade tick mark ka·atenga, na·aba ka·atbo. Uni gimin India country address line 1, address line 2 iano na·song nikenga. Iano nang·ni address-ko namen·ba gapatbo. Uni gimin 1, 2-kode on·jabo ong·aigen. Uni gimin 1-ko na·a namen·ba gapataibo. Ong·aigen address 1-kode. Iano nang·ni maiba address-ko namen·ba gapatbo nang·ni documents-rangni address gita mo. Jereki na·a maiba AdSense account kulimitingo address-ko on·achim ian degin ianoba namen·ba gapatbo mo. Gapatani ja·mano ia address line 2-kode gapatjaoba ong·aigen ba gapatna gita skenchim ong·ode gapataibo mo. Uni gimin town city iano na·song select ka·bo town city. Angade Guwahati-ko on·atenga, na·song Turani ong·genchim ong·ode Turako on·atna gita man·gen. Guwahati-ko on·atjok. Pin code, pin code-ko gapatbojok. Na·songni pin code-ko namen·ba gapatbo. State, state-ko select ka·bo. Angade Assamoni ong·ani gimin Assam, na·songde Meghalaya ong·genchim ong·ode Meghalaya-ko on·na gita man·gen. Assam select ka·jok. Same ong·genchim ong·ode same iano tick mark ka·atbo mo. Ja·mano next ka·taibojok. Yes ka·taibo, an·ching India-ni ong·ani gimin yes ka·taibo. An·chingde nangrimani donga, US-ni aro nangrimani dongamani sing·enga mo. Yes ka·taibo. Iano ge·sa tick mark ka·atbo, resident of country claiming treaty. Iano country-ko iano select ka·na gita aganenga, ianoba India-ko ka·bo. India. India-ko ka·ani ja·mano ianode na·song gni iako select ka·aibojok mo. Iako services AdSense mo. Tick mark ka·atjok. Ka·atani ja·mano Article 7 and paragraph 1 iako select ka·bo. Ja·manode ianode zero reduce rate-ko ka·atbo. Jok, ka·ani ja·manode iano tick mark ka·atbo ge·sa. Ianike mo ka·atani ja·mano iako select ka·bo. Motion picture and TV, YouTube, Google Play. Ka·atani ja·mano iano click ka·bo. Iano 12 article iako select ka·bo. Ja·mano iano 15 reduce rate-ko iano select ka·bo. Select ka·ani ja·mano iano tick mark ka·bo. Other copyright ianoba tick mark ka·bo. Iano 12, 15, ka·ani ja·manode iano next ka·taibojok. Ka·atani ja·mano iano confirm ka·na gita nangaigenok, iano confirm ka·emina next ka·taibojok mo. Iano nang·ko sing·enga full legal name, iano nang·ni bimingko on·bojok. AdSense account-o jereke bimingko gapatachim mo. Angni bimingko gapatenga. Gapatani ja·mano yes ka·atbo ianode mo. Yes ka·ate iano next ka·taibojok, next. Next ka·atani ja·mano ianona sokbagen, ianona sokbajokode iano activities and service perform in the USA ianode ka·na nanggen, na·song no-ko ka·taibo iano. Ia no-ko nikenga, no ka·taibojok. No. Uni ja·mano na·song ia ka·mao nikenga iano mo, ianoba tick mark ka·atbo. Tick mark ka·atjok. Ka·atani ja·mano iano na·song chanchipi na·a payment changsaba ra·kujagenchim ong·ode iano iako select ka·gen, indiba payment na·a man·ahode changsaba changgniba. Jesukba na·a payment man·ahode mo, ba YouTube-niko na·a payment-ko man·soahode ba receive ka·jokode iakosa na·song select ka·na gita nanggen ne, ma·sijok. Angade man·aha iano ka·atenga ne. Angade man·aha iano ka·atenga. Uni gimin na·a man·kujagenchim ong·ode, ia skanggipako na·a click ka·na gita nanggen man·kujagenchim ong·ode mo. Na·a payment changsaba man·kujagenchim ong·ode skanggipako. Ma·sijok angade man·aha iako click ka·atenga. O, iano tick mark ka·na gita nangenga iano. Iano ge·sa tick mark ka·atbo. Iano gualenga nikchaenga. Iano tick mark ka·atbo. Ka·atani ja·mano submit ka·aibojok. Complete ong·aijok, ian dake na·song ka·aibo. Anga na·songna jekon step-ko mesokachim, iani step-ko na·song step step dakenba, ra·enba, na·song kamrangko ka·aibo. 100% ong·aigen, ja·mano na·songna Google-oni dingtangmancha email sokbagen, email-o successful ong·jokode mo, successful ong·jok inggipa ne. Uni gimin dal·nade indisken, aro na·song iako dakna gita changjagenchimode na·song angko contact ka·bo. Dingtangmancha angna contact ka·genchim ong·ode ian angna dingtangmancha na·song contact ka·na gita man·gen, contact ka·bo, changjagenchimode changjana gita nikgenchim ong·ode mo. Uni gimin anga namenba na·songna ka·e on·atgen, indiba ian fees donggen ne. Indiba free ong·jawa, maina free ong·genchim ong·ode gimikan agangen mo. Uni gimin angkoba ka·atbo, angkoba ka·atbo, angkoba ka·atbo, uni gimiknade anga ka·e on·na gita man·jawa. Uni gimin fees donga. Uni gimin ua fees-ni gita anga na·songna ka·enba on·atgen. Na·song sikgenchim ong·ode, kusi ong·genchim ong·ode, changjagenchim ong·ode ne. Sakantikon mittelbea.